Abo aro borok machine, aro xerox machine, X-ray machine tangjak tongo ba. Aswk kok thangya. Theng theng tong kha, bo kirima hai o sai kha ta. Bo gari bo. Bahai khe sibuk nini gari o bahai khe kakha dara? Sibuk kama to ang saimaliya. Sini Saros mela o thangnani tabuk sini manwi jugaljak. O manwi no twlangwi tabuk mela o thangnai. Mela thangnani gan chwng oro manwi tisawi already adha kilometer chwng phaikha, sokphaikha oro aswk jora. Hothat ani yago sibuk kasui oro glass o phai tokjak tongphaikha, khe bo ani bwskango kasajak ani gana o. Hothat bo nugwi bakhlai rijagwi kwlaikha ta. Bo khe tailam gana ro tongo je bakhlainai. O tailam oro gana o. Nwng phungo je gari chaloknani jora o nini gari rok kunu check do khai, mane sibuk tongo hai tongo, kunu check khai da hai chalok? Ang tabuk no school tip ri twi phaijak, ani chwrai rok tongo soi jona. Aphuru kunu kwrwi. Na bag rogo to kasai phaikha bro? Oro kunu bag kwrwi. Bag rok tisawi kunu kephano khali gari kalang thangjak ya bo. Sibuk la toma sibuk twi do sini? Sogeram. Sibuk Sogeram. Je kanai mung kha toma kha? Kanai mung Sombari Debbarma. O jaga ni mung tamo dara? Jampuijala RD block, bwskang. Auto la nini auto do dara abo? Ha? Nini gari do? Ani gari. Nini bumung kha da? Anando Debbarma.